Dai ni, tsawra hkungga ai Michigan buga hpung rai nga ai, tsawra ai hpung masha ni yawng hte rau Karai Kasang a mungga hpe jawm myit yu lu na a hkawhkang hpe jaw ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ngai hpe mungga htawn na a hkawhkang jaw ai hpung up sara kaba hte hpung kawngsi ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya, mungga grai n htawn yang e ngai chyeju dum ga ma le manaw tsun mayu hku re, hpawt ni gaw ngai ma ngai nga ai New York de wa na re majaw, nanhte ya hte nye kahpu ba nga mat ai gaw, nanhte yawng hkra grai hkrak hkra, hkrum tsup hkra, galaw ya majaw, grai chyeju dum ai hku re, chyeju grai shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe ma grai shakawn ai, nanhte a galaw ai, ap nawng ai lam ni mahkra gaw, htaw sumsing lamu na Karai Kasang n hpaw n ya n daw n hta re, shaman chyeju jaw u ga, ngu na ngai kanau majing hku na, nanhte tsawra hkungga ai hpung up sara kaba hte hpung sarama ni, hpungtau hpung salang ni, amu madu ni hte hpung masha ni yawng hpe chyeju dum ga tsun dat nngai law. Ya ngai ndai mungga hpe grai n htawn shang ai, mahkawn langai mi mahkawn majaw, Badawng An gaw mahkawn grai mahkawn ja le i, dai majaw, mahkawn langai mi mahkawn na re ngu ngai, wora, follow guitar hte tup na mahkawn mayu hku re, mai na re i, follow guitar. Okay. Ndai mahkawn ndai gaw ngai 1975 ning, ginwang ramma zuphpawng hta, KBC ginwang ramma zuphpawng hta e, ka shalat ai mahkawn langai mi re ngu, dai ten hta anhte mung ramma naw re, 1975 ning hta anhte Manmaw ginwang ramma zuphpawng kaba hpe galaw ai shaloi e, woi mahkawn ai mahkawn re ngu. Ndai gaw hkawn sa na, ndai gaw mai na re. Dai na shang gaw. Mungkan ntsa ru yak lam hpring jan nga, yubak a mayam ngai hkrai tai nga. Hkyen la rit Madu, ngai hpe mu wai la rit, nang hta lai ngai kadai hpe n mu sai. Ngai hpe hkum kau tawn da hkye la Madu e, prat dingsa na hpang hkan na, o hkye Madu e. ntsa, ru yak lam hpring chyat nga, yubak a mayam ngai hkrai tai nga. Hkyen la rit Madu, ngai hpe mung woi la rit, nang hta lai ngai kadai hpe n mu sai. Ngai hpe hkum ga tawn da hkye la Madu e, prat dingsa na hpang hkan nna, o hkye Madu e. Anhte shabrang ten da mahkawn ai, mahkawn langai mi rai nga ai, ngu. Dai ni shara hku na, htawn shalai na mungga ga baw gaw hpa baw ta nga yang, hkrat sum wa ai ten hta awng dang hkra nang gara hku galaw na ta? Hkrat sum wa ai aten hta awng dang hkra nang gara hku galaw na ta? Masha gaw galoi mung awng dang ai hkrai n re. Hpa lam hta rai timung, hpaga yumga lam hta rai timung, bungli galaw lam hta rai timung, dinghku hta rai timung, masha asak hkrung ai lam hta rai timung, awng dang ai hte hkrat sum ai gaw galoi mung hpa rai da nga ai, ngu lam hpe dai ni anhte chye na ra ai. Awng dang ai shaloi, anhte awng dang ai shaloi, yawng gaw hkam sha ai, kabu gara ai. Rai tim, hkrat sum mat wa ai ten hta, anhte bai gaw gap la na matu grai ru ai, dai ni anhte mungkan masha ni gaw dai hku re. Anhte asak hpe mada yu yang, Karai Kasang a shadawn jit na htum jang, nang gade lu timung, nang gade chye timung, nang gade ram timung, n hkum tsup lu ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Dai re yang ndai, dai ni na Yesu Hkristu anhte hpe sharin ai lam ndai grai hkrak ai. Mi sha ga baw hku na e, nang hkrat sum mat wa ai ten hta nang gara hku bai awng dang hkra gaw gap la na i? Dai gaw Madu Yesu Hkristu ndai Petru hte e shi a sape ni hpe madun dan ai lam rai nga ai, ngu lam hpe tsun dan mayu hku re. Ndai gaw anhte mada dat yu shaloi e, Yesu Hkristu gaw htaw ge Nazaret hkin-gau de kabu gara shiga hkaw ai. Myen hku nga yang, ဧဝံဂေလိသတင်းစကားကို ပြောတယ်။ Dai gaw hkaw ra masha nau law ai majaw, nanhte Chyum laika hti yu na re, i, shamai zet tsai ai amyu myu hte rai yang, masha grai shadut wa majaw, Yesu Hkristu gaw da nam e sek da ai Petru a li hpe shap ai. Shap na da nam hte kachyi mi gang shadaw na, dai hka ntsa kaw na shawa maga de shi tara hkaw ai da. Dai tara hkaw nga ten hta, shana tup ndai nga hkan sha ai Petru hkanau ni, nga n lu ai, shana tup nga n lu ai, nga n lu majaw, nga sumgawn ni hpe kashin nna zing na hkyen ai. Zing na hkyen ai. Shaloi, shi mungga tsun ai, i, shi mungga tsun taw nga ai hpe mung, dai sumgawn kashin let kadai na daw ta nga yang, dai gaw Simun Petru, i, shan nau ni, shan hkau ni, i, na daw ai. Dai Madu shi kaw li sat shap ya mung, atsawm sha re shap jaw ai. Dai kaw na, ngut ai hpang da, Yesu Hkristu gaw shi li shap la ai li ntsa e tsap nna, li madu Simun hpe, Petru tai na Simun hpe shi tsun ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang, Kasha Karai Kasang rai nga, shi shana tup de tum nga n lu ai, ngu hpe shi chye ai. Dai majaw, Petru hpe hkin-gau de sit nna, lahkra maga de, na sumgawn sung ai de, lahkra maga de sit u, ရေနက်ရာသို့ ရွှေ့လော့။ Hka, i, sung ai de sumgawn hpe jahkrat u. Petru hpa baw tsun ai, shana tup ngai grai galaw sai da. Petru gaw dai Galile nawng kaw e nga hkan sha da, tsawmra laram ai wa re. Nga hkan hpaji hte shi manup mana hkum tsup ai wa re. Masha ni nga n lu tim, shi nga lu ai. Masha ni nga n lu ai, mali manga ya, mashi gaw galoi mung nga lu ai wa re da. Dai majaw gaw, Petru gaw, dai nga hkan sha ai, dai Genesaret nawng hkaw na sha gaw, shi gaw popular byin ai nga hkan wa re. Petru e garai n hkying lu ai, nga hkan sha hta nga lu hta. Rai yang, dai shani Petru nga hkyep mi pyi n lu ai, shana jahpawt. Jahpawt e nga lu tim, n lu tim sumgawn dai gaw kashin ra ai. Ndai pai kun ngu gaw, anhte sumgawn kasha ning re baw n rai nga ai. Shanhte gaw, anhte Mali hka gaw, i pai jahkrat ai. Htu, sumgawn galu law jahkrat mat wa, baw hte jahkrat mat wa rai na, hkan ai ni rai nga ai. Yesu Hkristu gaw dai hpe chye re ai majaw, htawra hka sung ai de hau rai da, jahkrat u. Jahkrat ai shaloi gaw, shi a li sha n-ga na, grai hpring wa majaw, htaw da nam e sek da ai li langai hpe bai shaga la, dingsi shaga la nna, li lahkrawng kanoi lup hkra lu ai. Shaloi da, Yesu Hkristu gaw ndai namik kumla hpe mu ai shaloi, ndai gaw hpung rawng ai Madu langai mi rai nga ai, ngu hpe shi kam ai, shi hkam la ai. Shaloi, Madu e, ngai gaw mara lu ai re da, nang ngai kaw na hau rai da, wa Madu, wa Madu, nga shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw, hkrit da. Dai ni kaw na gaw nang nga n hkan ra na sai. Masha hpe hkan hkoi ai, nga hkan wa she nang hau rai da, tai na se ai. Tsun dat dai hte rau, Petru gaw, shi hta tawn da ai, dai nga hkan ai, li da, nga da, hpa da, yawng hkra bai nin kaw na gade hpang hkan nang ai. Yesu hpang hkan nang ai lam hpe, ya mi ya sha i, anhte a tingnyang up wa hti ai mungga gaw dai hku rai sai re. Dai ni, ndai lam hpe, i, kabu hku na ngai tsun mayu hku re. Kabu langai gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai kabu gaw, nang chye, ngai chye, nang byin ai, ngai byin ai, ngai chye chyang ai, lam wa hkra gaw, nye a asak hkrung lam a matu galoi mung n hkum tsup ai re, ngu hpe na anhte a rai da, chye na ra. သင့် အသက်တာအတွက် သင်သိသော၊ သင်တော်သော၊ သင်ရှိသော အရာတွေနဲ့ ဘယ်တော့မှ ဘာလဲ၊ မလုံလောက်ဘူး။ Dai ni anhte masha gaw, si wa ai shani du hkra galoi hkum tsup ai lam hpa rai ta? N nga ai. Dai rai yang, dai ni nang kaw dung nga ai hpunau ni, nang hkum tsup sai, nang n sa naw sa nga ai, nang kaja hpa ngai hkum tsup ai wa rai sai, ngu na, hkum tsup ai wa rai sai kun? E, dai ni anhte mada yu ra re. Ya, kasa Petru wa gaw, n hkum tsup ai nga majaw, hkum shatup ya lu ai nga ai kadai hpang de sa wa? Yesu Hkristu hpang hkan nga wa re. Kaja wa sha na asak hkrun lam ni, mungkan ga ntsa e nga ai, sha n-ga na, htaw htani htana du hkra, nang hkum matsup mayu ai rai jang, kadai hpang sa ra? Yesu hpang sa ra. Yesu gaw nang hpe hpa rai ta? Jahkum shatsup ya na madu re. I, dai gaw ahkyak dik rai sai, that is key point. Dai gaw, ngai n hkum tsup ai re majaw, ngai hpe n hkum tsup ai wa re majaw, jahkum shatsup ya lu ai ngai kadai hpang de sa ra? Yesu hpang de sa ra, Yesu hpang hkan ra, Yesu hpe kam ra ai, ngu ai lam hpe nang galoi mung hpa rai ta? Si du hkra, galoi mung kam nga ra, kamhpa nga ra, myit mu, myit hkyit taw, Yesu Hkristu gaw ngai hpe jahkum shatsup ya wa re ngu na nang myit mu myit hkut ai hte anhte asak hkrung ra ai lam hpe mu lu ai hku re. I, nambat lahkawng ngu na hta gaw, anhte yawng gaw Madu a man kaw nga ai ni re. Nambat lahkawng gaw, i, anhte yawng gaw kadai a man kaw nga ai ni re ta? Madu a man kaw nga ai ni, Madu a man kaw nga ai ni re. I, dai hpe anhte, God present, we are in God present. Nang gaw, anhte yawng gaw kadai a man kaw nga ni ta? Karai Kasang a man kaw nga ni re. I, Karai Kasang a man kaw nga ai re majaw, Petru Karai Kasang hpan ai, Petru Karai Kasang a man e nga ai, Petru hpe galai shangun yu majaw, shi li hpe hpa rai ta? Sa shap ai. I, Luka laika daw kaba 5 daw kaji 3 hta e, Karai Kasang a man kaw nga ai anhte hpung masha ni, Karai Kasang a masha ni yawng a lam hpe kadai chye? Karai Kasang chye. Nang kaw hpa baw ra nga ngu hpe Karai Kasang hpa rai ta? Chye. Kadai ra nga ai ta, dai shana kadai ra nga ai ta nga yang, Petru shi hta hpa rai ta? Ra taw nga. Shana tup nga hkwi tum shi hpa rai ta? Nga hkyep mi byin lu. Mi, Yesu Hkristu, shi li hpe shap la nna, shi li ntsa tsap na kabu gara shiga hkaw tsun dat ai shaloi, masha yawng galai shai na re. Dai hpe shi tsun nga hpe shi na, Petru na, Andre ni na, Yaku ni na, shaloi, aw, ndai ni gaw ra nga ma hka nga hpe Yesu Hkristu chye ai. Mi ndai li ndai gaw kabu gara shiga a matu lang ai li re. Ya gaw, Yesu Hkristu dai hpawng ngut ai hte rau, nga hkan sha ai wa a li hpe shi bai lang ya ai re, shi bai hkang ya ai, nga hkan sha ai ni hta manu mana ahkyak ai gaw li re. Dai li dai kadai hpe jaw ai? Yesu hpe jaw ai. Dai nga hkan sha ai Galile nawng gaw li hte nga hkan sha, dai li gaw shi a asak hpe bau ai li rai nga. E, dai li dai hpe Yesu Hkristu hpe shi jaw dat dai shaloi gaw, dai li kaw shaman chyeju hpring wa ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu kabu gara shiga marang e, dai li gaw hkum tsup wa ai. Shaloi, Yesu Hkristu gaw, mi gaw kabu gara shiga tsun ai wa kaw na, ya gaw nga hkan sha ai Yesu hku na sa wa ai. Shaloi, Yesu Hkristu a nga hkan ai ladat gaw, htu hka sung ai de, hpa rai ta? Jahkrat dat du. Nga shaloi nga gade lu? Manu mana lu ai li hte, sumgawn hte je na daram lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Li shap ya ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpan tawn hpan da, Karai Kasang a hkrang rawng ai ni re. Dai ni Yesu Hkristu anhte hpe nang yak nga ai ten hta karum na matu Yesu Hkristu jin jin hpa rai ta? Dai rai yang, Petru, Simun, shi a li hpe ap ai zawn, dai ni nang mung na hkum hte nang galaw ai magam bungli hpe nang hpa rai ta? Ap nga kun? Dai ni anhte htaw jam jau ga hpa ta nga, ngai chye, ngai galaw, ngai di, ngai na, o, Petru hpa rai ta? Nga n lu ai jam jau hkrum ai re. Dai ni nang lu ai, nang kaw na hkawt, nang lu ai na magam bungli mahkra kadai hpe jaw na, Yesu hpe ap ya rai yang, dai magam bungli gaw hpa rai ta? Jat wa na, grai shaman chyeju law law a ni hpa rai ta? Hkam la lu na re. Ya, anhte hpung masha ni, anhte shinggyim masha ni, lawm lawng a hpa da, da nga luk ma nga tsa ya ra li. Ngai kalawng e, ngai sha gaw, kadai hpe kayu sai si ya shi de le? Dai wa le, nga luk ma nga tsa ya, madu a nga la chyoi mwi da mu bu. Hkyet le le be, shaloi hpa rai ta? Yak na ra ai, yak na ra ai, yak na ra ai. Ya Petru yak nga ai hpe, kabu gara shiga shi na la ai hte rau, dai kabu gara shiga ngu ai mungga gaw kadai hpe galai shai ta? Yesu, Petru hpe hpa rai ta? Galai shai ya ai. Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 31, 32 ra, dai mungga gaw da masha hpe hpa rai ta? Galai shai ai re. Ya Petru hpa rai ta? Galai shai mat wa. Shi mung galai shai mat wa ai, shi a li mung Yesu jawn ai shaman chyeju ngu gaw double. Htam lahkawng lu ai. Yesu Hkristu a majaw lu ai hte, shi kamsham ai a majaw lu ai li gade ta? Li lahkawng myat lu ai. Kamsham ai a marang e chyeju hte amyat lu wa re. Dai ni nang kamsham ai myit gaw, majoi mi ntsa lam kam dat, n kam dat, kaja dat, n kaja dat re makamsham re kun? Dai ni anhte hpe hpa rai ta? Myit yu ra ai re. Dai majaw gaw, anhte hpa baw shawng rai ra ta? I Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam shawng anhte hpa rai ta? Tam ra ai. Dai hpang da nang rai lu na re da. Dai ni gaw anhte ra shawng tam na hte Karai Kasang gaw hpang la. Pahtama ayoi pyinya sha, dutiya ayoi uksa sha, tatiya ayoi taya sha nga, Yesu Hkristu tara hta n rawng ai. Ji wa mung, shabrang mung, la mung, Karai Kasang a mungdan shawng nang hpa rai ta? Tam mu, ngai hpe shawng kam rit. Shaloi nang ra hpa rai ta? Jaw na. Ya nambat masum hta hpa baw tsun yu i, nga yang gaw, Karai Kasang a masing hte, Karai Kasang a masing hta nang shang law mu. Nambat masum hta i, Karai Kasang a hpa rai ta? Masing, Karai Kasang a ga sadi, God promise. Cooperate with God promise. Nang Karai Kasang a masing hte, Karai Kasang a ga sadi hpa rai ta? God promise, Karai Kasang a ga sadi nga chyalu re. Ya, Luka laika daw kaba 5 daw kaji 4 hta, Karai Kasang a masing gaw kabu gara shiga tsun na masing hta, dai Simun Petru wa hpa baw shang lawm ai ta? Li shang lawm ai re. Kabu gara shiga ngu ai gaw da, kabu gara shiga du wa jang da, nanhte hkum tsup wa na, dai kabu gara shiga gaw nanhte hpe jahkum tsup ya na, shaman chyeju nanhte hpe jaw na. Dai gaw anhte hpe mada yu shaloi gaw, li shap dat ya. Dai li shap dat dai ngu gaw, Karai Kasang hte nang hte cooperate galaw ai. Karai Kasang hte nang hte hpa baw rai ta? Rau bungli jawm galaw re. Hpa baw bungli gaw ta? Kabu gara shiga hpaw ai bungli gaw shi karum dat ai ga rai nga. Ya dai ni, ma dai ni, ndai gaw Michigan Church, Baptist Church gaw e, kabu gara shiga dam nga na rai, dai kabu gara shiga daw nang, ya Petru zawn, gade ram shang lawm nga ai kun? Dai Karai Kasang a kabu gara hte gade ram cooperate galaw nga ai kun? I, dai ni anhte hpe myit yu ga yaw. Shaman lu ai magam bungli re n re? Re yaw. Dai na, ndai hpe anhte madat dat yu shaloi gaw, Yesu Petru hpe tsun ai, hka sung ai de hpa rai ta? Jahkrat u. Hka sung ai de jahkrat u. ရေနက်ရာသို့ ရွှေ့လော့။ Na tup ngai n rai tim, nang madu hkang da ai ga hte maren ngai hpa rai ta? Galaw na re. Karai Kasang a ga madat mara ai gaw, shaman chyeju lu ai n lu ai? Lu ai yaw. Ya ndai Petru wa Yesu Hkristu a ga obedience. Obedience ngu gaw lahkawng nga, obedience means knowing and doing. Obedient ngu gaw knowing and doing ngu hkawng nga ai. Chye ai hte galaw ai hte lahkawng hpe he obedience ngu re. I, madat mara ai ngu re. Ya, Petru gaw na na n madat ai, n galaw nga jang, shi shaman lu mung nga rai ta? Lu na lam n nga. Rai tim, Petru a obedience gaw knowing and doing. Chye na sai hte maren, chye na ai makam masham hte maren, galaw ai, Yesu Hkristu tsun ai hte maren galaw dat ai shaloi gaw, shi nga lu ai n lu ai? Lu ai. Ke dai ni hpung sha ni, Karai Kasang a mungga gaw dai hku re yaw, chye na na galaw ai hte, chye na na n galaw ni gaw, myu lahkawng rai wa ai church hta. Dai rai yang, dai ni Michigan buga hpung hta chye na na galaw hte, chye na na n galaw ai myu lahkawng kaw na nang gara kaw lawm ai? Kadai mung gade hkum kadai hta rit a? Chye na re. Ngai gaw, dai gaw, ya ka kawng kye jaw, kaja wa nang madat nga kun? Ngai gaw, church gaw ngai dai hku ba ma ja ba kai tsun na re. Rai tim shi tatut movement rawng ai kun? Dai ni anhte gaw, nbung hte kam ai Hkristan kun, tatut kam ai Hkristan kun, dai ni hte chye ra. Nbung hte kam jang gaw, le htaw le yaw be. Nbung hte kam jang hpa rai ta? Nbung sha lu na rai nga. Tatut galaw jang hpa rai ta? Tatut a akyu nang hpa rai ta? Hkam la na. Ya, Petru, grai hkra grai Petru. Petru hpe hka sung ai de hpa rai ta? Jahkrat u. Hka sung ai myit masin, hka sung ai makam masham, hka sung ai asak hkrun lam. Hka sung ai asak hkrun lam ngu gaw, tatut galaw ai asak hkrun lam. Deep water of life. Hka sung ai hpa rai ta? Asak hkrun lam re. Ya dai ni nang deep water of life rai nga kun? Ya law malawng, Hkristan ni hpa rai chye ta nga, ahpa tang hta rai na sumsing mungdan hpa rai ta? Du maju. Nye hpang hkan nang mayu ai ni gaw kadai rai timung, tinang a hkum hpe n dang kaw na, tinang a wudang shani shagu hpai let nye hpang hpa rai dang, hkan nang ru ga. Luka laika daw kaba 9, 39 tsun ai. Ya nang a hpa tang sai. Kam ai la, kam ai la, kam ai la. No deep water of life. Myit masin mahkra hte asak hkrung ai, asak hkrun lam rai ra ai. Ya gaw anhte hpa ta nga yang, shallow water of life. Ahpa atang re asak hkrun lam hku na anhte hpa rai ta? Asak hkrung ai. Ahpa atang ai sumgawn wa sung ai de, dai makau kaw sung, sa hkang me nga shala lap, lagat lap re hpa di na. Lagat lap Hkristan sha rai na nga. I nga kaba Hkristan ni hpa rai ta? Lagat shala lap ni jahkan re ni. Katsu re ni hte ngut mat ai Hkristan. Dai ni dan re Hkristan re ku. Nga kaba kaba i. Lu ai Hkristan rai nga kun? Dai ni anhte jawm yu ga, ngu na saw ai ga rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam ni hte grai ahkyak ai rai nga ai. Ya, nambat masum tsun sai hte maren i, nambat mali ngu na gaw, hpa rai na i? Hkam la yin la chye ai myit masin re. Nga law law lu wa sai. Anhte Yesu Hkristu gaw, htu danam de nga la wa sai, mau sai shanhte. Nga ndaram lu gaw, shanhte yawng mau ai ya. Yesu Hkristu a shaman chyeju i ngu gaw, shanhte hpe jaw ai sha n re yaw, htaw, danam na sakta kaga li hpe mung hpa rai ra, garan ya ai. Dai majaw nang lu ai chyeju hpe masha ni hpe ma hpa rai ta? Garan ra. Nang lu ai kabu gara shi hpe masha ni ma hpa rai ta? Sharing galaw ra. Ya ndai kasa Petru tai wa na wa, shi nga li hpring ai hte, shi sharing bai galaw ai. Chyeju bai nhtang hpa rai ta? Garan jaw ai hkum ni tai, hkam la yin la chye ai hkum ni tai wa ai. Ya dai ni nang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu nna, htaw manang wa re n lu shi manang ni hpe nang gam jaw gam ya ai, chye nang, magam bungli dai, Karai Kasang ra ai magam bungli nang galaw nga kun? Kabu gara shiga a majaw shaman chyeju law htam wa na nang, good sharing, kaja ai, i, garan kachyan ai lam nang galaw ra na re. I, dai gaw, hpa baw tsun ai i, Yesu Hkristu gaw Petru, Yesu hpe hkam la yin na, Madu e da, nang gaw grai hpung shingkang rawng ai du rai nga nngai. Ngai gaw yubak mara lu wa re. Anhte kaw na nang hpa rai ta? Pru mat wa su. Anhte hte nang hpa rai ta? N ging ai. Hkam la yin la. Madu e, Yesu Hkristu gaw mara raw dat ya lu ai Karai Kasang a kasha re. Karai Kasang a kasha man kaw shi, ngai mara lu wa re law, hkam la yin la ai rai yang, Petru mara n raw na lam hpa baw ta? N nga ai. Shi gaw mara dat ya na Madu a man kaw hpa baw ta? Hkam la yin la nga ai wa re. Shi mara mung, Yesu Hkristu raw ya sai hte maren, dai ni kaw na gaw hpa rai ta, nga hkum hkwi sa, masha hkwi ai ni she tai ga, nye hpang hpa rai ta, hkan nang rit. Dai ni nanhte gade hpang hkan nang nga ta, ngu na, myit yu let asak hkrung ga, ngu saw mayu ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga law.